Aðventan er dásamlegur tími. Glaðværðin liggur í loftinu. Hlýjan og umhyggjan í samskiptum fólks, samúðin og skilningurinn vex. Við höfum áhuga fyrir högum og kjörum hvers annars og viljum að öllum líði vel. Það er vegna þess að birtan frá komandi jólum er farin að berast til okkar. Við erum farin að hugsa þau gildi sem þá skipta máli og skipta í raun og veru alltaf mestu máli. Það er vonin betri heim. Það er sú von sem Kristur kom með til okkar og vill að við höfum alveg jafn örugga og sterka í janúar eins og í desember og ævinni alla.